Saba erte uçqacaq 18 may künü babam qartop sıvarmağa kite aşağı bağçağa. Kite, qapı qaqıla, ağam Sevastopolde çalışa, Aqyarnı cıyıştıra. Bu Yaqub ağam açqandır daa qapını, bilmeyim. Qapını açsalar, otura bir öksek boylu bir adam, rusça ayttı, Sizlerni Çıqaralar Qırımdan, azırleniñiz, 15 daqqa, dedim, onı işitip oturam yatqan yerimde. Men ne añladım, ne añlamadım, bilmeyim, başladım ağlamağa. Anam meni toqta, kelip, toqta, qızım, ağlama, qorqma, dedi. Soñ anam erdi, dedi, men, dedi, soy-sopum bütün Bağçasarayda, dedi. Yedi dane qız edi anamlar. Episi bağçada, tek anam tüşken Süyürtaşqa. Yerde soñ Yaqupnı anam, bar tez et babañnı çağır dedi. Yerde babam kelip, laf etip, netip, kene de olsa azırleniñ dediler. Başladılar azırlenmege. Men de ağlayım, men qalacaqım belliyim da. Ana deyim, men taşlamam, men taşlamam.